us His only Son, Jesus Christ our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sends those who heed to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world of His love. For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ our Savior, His most precious one.
Der Herr hört auf die Armen, der Herr verachtet die Gefangenen nicht.
papanatilian tamo po yung katahimikan, kilob ning pisamban. Kanitingaldo, matula tayang pupugayan, ampong sa salubungan, ing pamanyatang ning krusado, ning krus ding kayanakan. Anong nuka rin makapok ing relikyas, ning tune banal a krus. Antimorin, sa salubungan tayo ing imahen, ning Santissima Trinidad. Ing metong a Diyos, king katlong persona, anting pamagsadya, king pamagmasusita mo, king piyesta ning kekatamong vikaryo. Talakad tamo po ngeni, at ikanta tayo ing dalit a pamuklat. Palayan at talatuki, palayan ang ituburan, palayan ang inaus mo, palayan ang pinili mo, palayan mo, Ginoo, kekang pagkayapon, kekang palabungan, kekang pabanalan, meya usking me panglipatuto, meya usking me pamanaral, o ginubalayan mo ang tabayanan, o ginubalayan mo papamungan, balayan at talatuki, balayan ang ituburan, balayan ang inaus mo, balayan ang pinili mo, balayan mo, Ginoo, kekang pagkayapon, kekang palabungan, kekang pabanalan, meya usking me pamalyamba, meya usking me pamikapatat, o ginubalayan mo ang tabayanan, o ginubalayan mo papamungan, balayan at talatuki, balayan ang ituburan, balayan ang inaus mo, balayan ang pinili mo, balayan mo, Ginoo, kekang pagkayapon, kekang palabungan, kekang pabanalan, meya usking me pamanyuyo, meya usking me kababanlo, o ginubalayan mo ang tabayanan, o ginubalayan mo papamungan, balayan at talatuki, balayan ang ituburan, balayan ang inaus mo, balayan ang pinili mo, balayan mo, Ginoo, kekang pagkayapon,
Itabangan po. Balayan ay inawas mo, balayan na pinili mo, balayan mo, O Ginoo, keka ng pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan, mea usking be pamipatuto, mea usking be pamanaral, o ginubalayan mo ang tabayanan, o ginubalayan mo papamungan, balayan at Itabangan po. alatuki, balayan namin tuburan, balayan na inaus mo, balayan na pinili mo, balayan mo, O Ginoo, keka ng makayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. Kilagyo ng igpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. In grasya ng ginutamong Yeso Kristo, ilugod ng Diyos sa ating pamikiago ng banal ay Espiritu, mantabe kay kayungan. At keka antimuri. Maya pa, bengi po kay kayungan. Maya pabengi po amo. Manalangin tamo. O Diyos, sa ikpami, king pamitubod mo, king amanyo ning katutuan at king espiritu ning kabanalan king yato. Pisyag mo ka ring tao ing makapagmulala mong misteryo. Ipagkalumusan na kay kami king kapamilatan ning grasya ning tunay kasalpantayanan ing akilalami ing ligaya ning alanggang pangaatluno mong persona at king kapamilatan ning upaya ning kamalan mo asamban mi kametungan mo king panga Diyos. Itinganaduan mi, O Diyos, king kapamilatan ng Yesu-Kristo ng anak mo, amabiyan pong magari kambiyan mo, king kametungan ning banal ay Espiritu, manggaman, king alananga. Amen. Hallelujah, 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 Pupurienda ka, O Ginoo, king trono mong luklukan, king banwa, babo ni ring kirubin. Karapat dapat kang purian, at parangalan, king kapilan paman. Ingginuman tabi kaya kayo. At keka antimuri. Pamipasyag king may pabalitag pang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginoo. Kanitang panahon na ito, lepita na lang Jesus din kayang alagad at nga nakarela, miyabiya ka na ako ing sablang kayo payan karing banwa at ketiking yato, inya, munta kayo at gawan nyo lang alagad ko ding sablang bansa. Binyagan nyo lang king lagyo ning ipa at ning anak at ning banal na spiritu, at ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kaya kayo. Tandanan niyo, kaya beyo ko kapilan man, hangga king kawakasan na ning panahon. Kalaguran ko kapatading may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. May pat magrasyang bengi kay kayungan.
At kaniti pong pamanatad, karening banal larawan ni nga Santissima Trinidad at ni nga Cruz di nga kayanakan. Kambeda po din nga kanakong kayabe, may nibatan karin king San Rafael Macabebe, king parokya na nga apong paeng, kayabe da po din sablang manungkulan, king Parish Finance Council, Parish Pastoral Council, Parish Temporalities Council, at kareng sakop namin kaparokya ng apong paeng, at kareng mandated and religious organizations, matulami po ngayon gayatad kay kayo at intriga kay kayo, dening banal larawan ni nga Santissima Trinidad at ni nga Krusada ni nga ning Cruz di nga kayanakan. Anong no inyang minatiliya king parokya na nga pong paing ikit mi at meging malino para kay kami ing lugod na ning Ginoo. Ing lugod na ning Dios para karing sabla. Karing kayanakan sasabyandang palagi kapag nasa tamang tao ka, talagang manaliwa ka itsura. Talagang manaliwa ka itsura. Lawan nyo la po rin kasiping yun nung masale sila itsura. Nung masale sila at sulaking tamang tao. Pero ngini, dadake mi kaya kayo, aliwaing tamang tao. Pero at mo king hustong lugod. Ing lugod, manibatan kaniting krus di nga kayanakan. Panamdaman da sana din kayanakan, lalong-lalo na kaya kayo nga parokya, ing maglapo lugod na ning Dios, king sisimbolo na niting krus. At ning Santissima Trinidad, ing metong description, king Holy Trinity, the civilization of love, the community of love. E po pare-parehas, they are unique to one another, pero ela mi papanyapo, ela mi papaglamang, ela mi papag-ungus, dening lugudareni, nune magagamit ing lugod na ning Santissima Trinidad, ban kanita nung naning kulang kay katamo, mi kakatmuan. Inyapin sana, makanyan mo naman yung pakyapusan tamo, lalong-lalo na king kakatamong komunidad. Ing atin tamong pinadakayanan king lugod. Aliwa tamong paralan pa maglugod king metong at metong, but we will use our way of loving, ban kanita magkulang ing lugod. Nune maglapo at maging labis-labis. At mananasanang iting pamamasyal, darening banal na larawan ning Krusada ning Cruz din kayanakan at ning Santissima Trinidad, ilapit na katamo king makapagmulalang lugod na ning Dios. Amen. Talakad tamo po. Ing Santissima Trinidad, pisan metong nakatamong kapamilitaning maglapo ng lugod at ing krus ang makakabos karing balang invokasyon nga tamong manalangin, metong nga Trinidad, pisan metong mo kami. Meto nga Trinidad, pisan metong mo kami. Para ka ring sablang galamening Santa Iglesia, misasan metong lasana, ban ipayabot ing makapagmulalang lugod at misteryo ning Santissima Trinidad, king mabilog ayato, nga tamong manalangin. Metong nga Trinidad, pisan metong mo kami. Para ka ring sablang bansa, misasan metong lasana, ban kimot king kapayapan, at kayapan ning meto ayato, nga tamong manalangin. Metong nga Trinidad, pisan metong mo kami. Para king mabilog a vikarya, misasan metong kamisana, ban manalakaran, laban king korupsyon, at kailan masabal king lelangan, ning Diyos, nga tamong manalangin. Meto nga Trinidad, pisan Pisan metong mo kami. Para ka ring sablang kayanakan, misasan metong lasana, ban manigobra, king ikasulong ning Santa Iglesia, at ning bansang karelang tibuan, nga tamong manalangin. Metong nga Trinidad, pisan metong mo kami. Upaya ning igpasapan mo ing kainan mi, iligtas mo kami, king kalalalaman ning pamagkasakit mi. Kabyas na ning anak, ituntun mo ingang isipan, amano at dapat mi.
Lugod ning banal na Espiritu, ikasanang maging panibatan ding sablang dapat, ding kaladwami bang makatukila king kekang dibinong kaburian. Ikayo mabet magari, manggaman king alananga. Amen. Si Claude tamo pongeni, para king panalangin king krus ding kayanakan. Sa sambanda kak, O Kristo, at layong pupurian. Kinguli ning malmong krus, inatbos me yato. Manalangin tamo, kapurian at kapasalamatan keka, oy pang mayupayan tutu, regalong tutu maula, kay kami ang pagkalog mo. Uli na ning anak mong Yesus, ami katawang tao. Siblina ing matas ng dangalan, ning kay kaming pangatao. Nuan ka, O Diyos ning kayapan, lugod at pakalulo. Inaos mo kami, ban milang lingapan ding kalulo, nung nanuman ing ayam pang mi, king pamanyuyo. Gawan mi ing sablang bage, agpang king kaburian mo. Kawangis ng Jesus, ake kaming Gino, anting maya papastol at maestro, nung nanu ing tutu at usto, iya mo kabud ing kay kaming ituro, anting dalan, katutuan, at biye king pamakyabe mo, o Gino. Kaya be milasang maglakbe, ring malilili, malilele, at mitatawling kaparang tao, anting mabiye danum at tinape, ning biye karing Samaritano. Ninumampay numan at pakananmi, enalasa kumawot dumanop pasibayo, kaniting krusada ning krus ding kayanakan, kamtan misana ing kasalpantayanan, kagiwan at kantabe ring kayanakan akaparami. Itiyadwan mi kapamilatan ng Jesus sa ginumi, at tapat ning kayabe, kimpamaglakbe kambe ng Maria, ingindong malugod, manggaman king alanganga. Amen. Talakad tamo po para king panalangin king Santissima Trinidad. Mipuring banalamig lalang may ngabos at mapagbanal king sablang bagay king meto sa kluban. Ingka banal-banalan na kameto nga nin Trinidad, ngini at kapilanman, manggaman king alananga. Mipuri ingig pa ating anak at ing banal ay Espiritu. Ngeni at kapilanman. Manalangin tamo. O mayupaya at alanggang Diyos, pikalumuke kami ngalipan mo ing pamipasyag king tunay kasalpantayanan. Bang kilalanan mi ing ligaya ning alanggang Trinidad, at ing upaya na niting kamalan bang samban ing kameto nga na. Pagparalampu mi, pagkalamuke kami king pamanga matibe na niting kasalpantayanin ing parati mo kaming ipanwalo king sablang marok. Itinganaduan mi kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi, hamabit magari kambe mo king kameto nga ning banal na Espiritu. Diyos manggaman king alananga. Amen. Antimong meto nga pamilya, inaus ng banal na Espiritu, king kasuyuan, maus tamong enimit mong lugod, king kekatamong igpa kapamilitan di nga manong tiro na ning anak. Isang bayay,
Lukluk tamo po. Ausan ke po ni ing Vicariate Youth Coordinator, Brother Raymond D. Masangkay, kayantabe ding Youth Coordinator ning Nuestra Señora de la Divina Pastora, Brother Mark Joseph Dalusong, ating Youth Leader, Brother Mark Luis Castro, ban ibye ing Certificate of Appreciation kang Parish Youth Coordinator, Brother Christian Joshua Musni, ning San Rafael Parish. Kayantabela naman po ding pastoral, ding karelang malugod akura paroko, baniyabuting certificate, kaniting mesambit lang. Pusten nyo ko pong basa ning citation, ning karelang certificate. This certificate is presented to San Rafael Arcangel Parish in sincere appreciation for your invaluable support, dedication, and exemplary service in the successful hosting and transfer on the visitation of the Cruzada ning Cruz ding Kayanakan and the venerable image of the Blessed Trinity. Your meaningful contribution greatly strengthened the faith, unity, and spiritual growth of the youth and the parish community. Given this 27th day of May in the year of our Lord, 2026, at the Nuestra Señora de la Divina Pastora Parish, Baluhok, Apalit, Pampanga. Signed, our Spiritual Director, Reverend Father Mark Irish A. Santa Ana, Brother Raymond D. Masangkay, Vicariate Youth Coordinator, and Brother Christian Josh, Vicariate Youth Leader. Ausan nila po kayo ningarap, bantanggapan, iting certificate. Ngayon naman po, ausan ke po yung pamuntok pastoral ning parokya ning San Rafael Arcangel, Sister Marian G. Musni, Banmunye Amano, ning kapasalamatan. Maya pa bengi po kay kayungan. Maya pa beng po among Boris at among Elmer. Ikami po king San Rafael Arcangel Parish, kaya abem niya po yung patron niya pong paeng may kipanatad ngin. Kaya abem na po kaya kaming kura paroko, Reverend Father Mark Iris Santa Ana. Rempong kaya abek king San Rafael Arcangel Parish sa menatad ng po kenya. Bibiyeme po yung maragula kapasalamatan king kura paroko na po ning Nuestra Señora de la Divina Pastora Parish, Reverend Father Elmer T. Salonga. Thank you po, amo. PPC Coordinator na po, Brother Nicolas Caligula. At karen pong Sablang Mamuntukan at Susuyo. Salamat po king masayayo pong pamanyagana at pamananggap po kay kami. Malugod niya pong daraking grasya, sabi namin pong among, ingustong lugod. Atad niya pong yan ni kayo at panibala minala po kayo ding banalalarawan ng Santissima Trinidad at ng Cruz ng Kayanakan. Balo mi po nung makanano nila pong iningatan at penga dyan in any forms, ating kaya pong tambuli, ating kaya pong pamagrosaryo, tapos ating kaya pong light testimony. Tinirakla po rin yun. So, balo mi po, nung makanalo mong gawa ito, ikayo mo rin po, ating kayong paralan to express your faith and devotion karing himay. Buri ko rin po kawanan ng pamikatago na ini para pasalamatan po din kayabe ko po king parokya ng apong paing. King pamakisan metong po king obra at presensya. Dahil po salamat kayong pamanok yung yun. Imbalang kaya po effort,
at impong timbang, ala pong malati o maragul. Pag piyabe-yabe tala po, maging buo at maging masalese ang resulta. Salamat po kay initiative ng Balang Metong kay Katamo. Impong tema na ning daratang piyestang bikarya, in the one, we are one. At ini po ikit ko na, mo pumi-apply ka rin keng bikarya. I-apply yan po kay Katamo na bilang, para matupad niya po ito, kailangan tang maging buo pa mo bilang metong parokya. At ita po may hakit ya, kalugayonin po kening Nuestra Señora. At iti po siyempre pauli da po rin pamamastulta da kay Katamo rin kay Katamong kaparihan, kay King Blessed Trinity Vicariate, karing balang parokyara. Kami po, proud kami po na pauli na po ni Sipagan at mayap ng pamamastul kay kami, ning kay kami pong Kura Paroko, Yamong Boris. Pasibahay po, dakal pong salamat at mayap pa oras po kay kayo ngayon. Ausan kaya naman po ngeni ing pamuntok pastoral ning kay kaming parokya Nuestra Señora de la Divina Pastora. Ban mamye amanong pamananggap, Brother Nicolas G. Caligya. Bagrasyang begi po kay Katamungan po, among Elmer, salongga amo, maya pa bengi po, among Aris, maya pa bengi po. Welcome po king panyatang ning krusada ning krus din kayanakan. Ating imayin ng Blessed Trinity, Santissima Trinidad, palakpakan talo po. Eko po migaganda ka, nung pumpe kaingatan nyo kayong parokya ni San Rafael, Makabebe. Makanyan mo naman po yung gawaming pamaningat ka rin kay Katamong imangin yaning dinalo kay kaming parokya. Masigit pa siguro po yung gawan mi pakaingatan nila po, eko po migaganda ka. Pasalamat kami rin po, kareng may kipanatad, aketi king parokya ng Nuestra Señora de la Divina Pastora, deng San Rafael, Paris, panimana na po ng Karelang PPC, Coordinator, San Rafael, Makabebe, Sister Marian Musni po, salamat po kung kayong pamanatad. Antimuri po kung kayong maganakang pari, Reverend Father Mark Iris Santa Ana, yung Parish Priest na po ng San Rafael, Makabebe. At timurin po, Christian Joshua Musni, Youth Coordinator po ng Kayanakan. Salamat po kung kayong pamanatad kiti. Ang timurin po, kung Katamong kaparokya ko, kung Nuestra Señora de la Divina Pastora, ing masaya pong pamananggap, karing Katamong imayin. Dakal-dakal salamat po kayungan po, lalong-lalo na karing Kayanakan, panimuna na po, Mark Joseph Dalusong. Dakal-dakal po salamat and God bless you all po kay Katamungan. Talakta mo po. Kaya rin na po nini, tintamo pong penitential walk. So karen pong kaya nakanta mo, karen pong taga kaparokyata mo po, pwede tapong makyabe king penitential walk. Ang maganap, kaya rin na po ning kekatamo pong celebration. Ing ginuman tabe kay kayo. At keka antimurin. At bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa, ating anak, ating banal, Espiritu. Amen. Karen po palang bisita mi po, ating pong dita ka merienda po, pagdamutan tamo po ing si Diana po ning kaya kami pong parokya. Bayo ko po mako, pwede ko po dumalan po kini po. Puriyan tayo inginu. Salamat king Dios. Ngini po gayan tayong Nona Birhen Maria, ing indong makatalakad king kabitisan ning krus, ing matas dili kareng lelangan ning Santissima Trinidad.
So, kareta pong bisita mi po, kare pong may kipanatad, atin pong dita ka pakawasa kini po. Dakla-dakal pong salamat kay kayo nga.
kakaulan ko bista man tutong may nako dapot tuli mo sisikan ko dapot tuli mo sisikan ko usal ning pangis nawa ing pagdulapan mo ika kaladwa kung tutong mau king lunos at kanakamo itamongan po alang-alang keka o Ginoo ingkainan ko kakaulan ko bista man tutong may nako dapot tuli mo sisikan ko dapot tuli mo sisikan ko kapag subukan binye mo tinggap ko manyaman king loob ko pait man at kasakitan kakulang panagumpayan all together alang-alang keka Ginoo ingkainan ko kakaulan ko bista man tutong may nako dapot tuli mo sisikan ko dapot tuli mo sisikan ko alang-alang keka o Ginoo ingkainan ko kakaulan ko bista man tutong may nako dapot tuli mo sisikan ko dapot tuli mo sisikan ko katatakot abe mo ko nahusta ka king lagyo mo ako'y Ginoo mantabe ko kinbiye mo kapilan man o anak ko katatakot itamungan minsan pa katatakot abe mo ko nahusta ka king lagyo mo aking Ginoo mo mantabe ko king biye mo kapilan man o anak ko ikang mikalog king biye ko o Ginoo no umanmunta at tsuka bantayran mo ko o Ginoo ko balo ko at tsuka king siping ko mama
mantabe at manyese kinbieko. All together. Katataku abe mo ko nawusda ka king lagyo mo ako'y ginumo mantabe ko king biye mo kapilan man o anak ko. Lamaning ka kung puso o ginubalo at yung kagisipin ko.
Ang lakas-lakas naman. Larawan nung lawen niyo pumetong niyamu yapin ng Santissima Trinidad at ing relikya ing Archdiocese sa Youth Cross nung nuka rin makabili naman ing relic ning True Cross of Jesus Christ. Talakad tamo po para king pamuklat adalit. King ulining tanda ning banal a krus. Kaling mas. Kilagyo ning ipampo ning anak. Ampo ning banal a espiritu. Amen. Itama man po. Come,
of soul. Lord, let your sweet healing power, Lord, let your sweet healing power touch us, Lord, and make us whole. Touch us and make us whole. Halina, Espiritu Santo. Halina, Espiritu Santo. Kinakailangan kita. Kinakailangan kita. Sigla at lakas ka ng mahina. Sigla at lakas na mahina. Pag-asa ka namin lahat. Dapat ning kapanisyan. Ipaning pakalulu. Kawangis ning bulagsak ay anak. Mibabalik ko keka at ngakong mga mano. Mi kasala ko, laban keka. At ena ko mo naman, karapat dapat, mayawos anak mo. Kristo Jesus, talapangabos ning meto yato, manalangin ko, kambening sisising tulisan, anong no kanino may pengako, ing paraiso. Gino, ganakan mo ko, king kayarian mo. Banalay Espiritu, sibol ning lugod, kaklis ko keka, kambening kapanaligan. Padalisayan me ing puso ko, at saupan mo kong lumakad, antimong anak ning sala. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, we pray. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Lukluk tamo po. King katahimikan daring kaya katamong puso, isadya tamo, ing kaya katamong sarili, kaniting kapag masusyan. Ing kaya katamo pong ipakibot, Ginoo, yang pastol ko, yang mangabno, king kakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kayam
manibatan. Itamongan po ulit ang taya. Inginu, yang pastol ko, yang mangat mo, inkakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya manibatan. Ing ginuya ing kakong sulu at kaligtasan. Nino ing kakong pitakutan. King panganib, ing ginuingatan ako. Nino ing pitakutan ko. Inginu, yang pastol ko, yang mangapno, king kakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya manibatan. Metong mong bage ing adwan ko king Gino, at metong mo ing kakong pagnasan. King templo na sa karing ko manuknangan, king kapilan paman, ban kakong tangalan, ing kayang kayapan, at turuna tanggapan. Inginu, yang pastol ko, yang mangat mo, king kakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya manibatan. Sigurado na akong ingatan, nengatsuko king kaguluan, king panganib, yang kakong salilungan, at itas nako at ibili, king batong matatag. Inginu, yang pastol ko, yang mangapno, king kakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya manibatan. Ngamong sinabi, Mekeni, panintunan mo ko, king Hebreo, sinabi ko keka, panintunan mi ing lupa ko, nga kong mekibat, burida kang akit, Gino. Inginu, yang pastol ko, yang mangapno, ing kakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya manibatan. Iturume o Gino ing sukat kong dalanan, king patagadalan, karin mo ko sa tayran, uling dakal ko kalaban. Inginu, yang pastol ko, yang mangapno, king kakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya manibatan. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kaya paning Gino, keting kasalukuyan na panahon. Manalig ka, king Gino, imo painan ing lub mo, at katatakot. Wa, manalig ka, king Gino. Inginu,
apostol ko, iyang mangat mo, king kakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya malibatan, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya malibatan. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, biryan mong ing anak mong bugtong, meteyang makapako king krus, para king kaligtasan ning meto ketawan. Pagkalumusan na kaming makakilala keti king yato, king misteryo ning kamatayan na, at mga intulid kaming magkamit karing banwa, king ablas ning kaligtasan, apekyabutan na para kay kami. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, Diyos sa mabibiyayang pon maghari kambemo, king kamitungan ning banalay Espiritu, manggaman king alanangga. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's life and endless glory. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and
Talakad tamo po ban parangalan ing mayap abalita. Alleluia, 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 alleluia. Purihan niya ang Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Purihan niya ang Diyos. Alleluia. Ingginuman tabeyo kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king may pabalita ag pangkansanuan. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakang Nicodemo. Uli ng lugod ng emunano ng Diyos, king niya tubinyene ing bugtong ng anak. Banging ni namang maniwala kay ay yamaten yung ne mirina niyang biye alananga. Uling tinubod niya ng Diyos ing kayang anak, king yato, ebang atulane at parusan ing yato. Nune bang biligtas siya ing yato king kapamilatana. Ing ni namang maniwala kaya ay miyatulan kaparusan. Dapat ing ni namang maniwala kaya miyatulan uling ay maniwala king bugtong ng anak ng Diyos. Ing maya pabalita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po kay kayo. And maya pabengi po among iya ko po Paul Louie Nabong, taga ko po Tabuyok, Apalit. Magsilbi ko rin po king parokyaning nga pong iro, kang San Pedro, king music ministry. Last May 12, on the eve of May 12, chinat na ako po ning former student ko Brother Joseph Dueñas, asking na mag-share ko pin po kay kayo ngayon Eko balo na nung i-share ko nga ako. Eko balo na nung gawan ko. Otyako nga ako. I was a former seminarian, and after I left the seminary, sabi ko, it's high time for me na manahimik ka rin bageng makanini. Kapad ko rin kanita magsalita king harap, pakiramdaman na rin da kalatao. Feeling ko, I give the message of God, I give the message of love. Ironically, kaya kakating sarili ko na bababalog. Makatula po kanyang akit ko ng images Kenny. Sabi ko, lungubya, kasi abasa ako po nandin pa at inyong encyclical alinwaling kakatamang Santo Papa, Magnifica Humanitas, which reminds us na with this digital age, nuno ka rin sa social media, akakalingwan tamo no makananya kalaguing pangatao. Akakalingwan tamo no makananya kalaguing pangalalang tamo. Malaguyang basan, di nang tayo pong oras, ne? Panetan sasabihan, akakita mo kay social media, ating plus point sa langit, minus point sa langit, pero naniya po waring rubrics para miras banwa. In Youth Cross, ito pong Youth Cross, pepalwa na pong Saint John Paul II at siya pong ni King Korea, ne? Na ito po pepalwal ne in, if I'm not mistaken, 1984. Ala ko pa mo naman po, ne, pan reading. The sole purpose of that Youth Cross is to remind us
that we are redeemed. Redeemed, not saved. We are redeemed. Kaya pong may basang ebanghelyo ngeni, binyene po ng ipahing kanyang anak to redeem us. King malilyari po king babalitan tamo ngayon ni King Senado, maski ka rin binoto ko, wala akong akakita magbaba. The word human came from the word humus, gabon. Akakaliwan tamong gabon tamo mo. Akakaliwan tamong matetamongan. Ot lumawe tapa ka rin at King Senado. Samantalang ikatamo, akakalingwan tamo. Ikatamo, minsan, I myself am guilty. Na there are times na ikatamo pang mag-serve kem pisamban, karem bisitas, ikatamo pang mapagmaragul. Nepo kalaguing kakatamong vikarya, the Blessed Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. King sobra ng lagu, I was able to write a song, an entrance song, nagagamitan mo po kayong parokya. Itang tara manalangin ano. Tara na balayan, tara na't samba. Tara na balayan, manalangin na. Balen ning Ginoo, tara, makisan metong kaya. Makanano tamo pong makisan metong kingapong Ginoo. Nung sapak tamong pride, kayang puso tamo. Ironic yapin po Sorry nung atin po mag-post kaya kayo. Pride, metong ya po ka rin capital sins. And yet, puposta mo. Sorry na. Proud to be Catholic. Kasi, in katuruan, dapat mababata lob Humility. Pride is the mother of all sins. Once na kebit tayo kayong puso, ay, ali ako bisa. At patawaran ke. Inyawad na pong Jesus. Kingib pa na miyabeta kaya. Inyawad na po ita kasi kaluguran na katamo. At inya pong allegory, mangubya Father Larry Sarmiento, anyang king homily na, tinatakya po ka na ako ini. I was grade 5 at that time. Ating metong amanes Bobby, sabi na, may sakit langan detang Bobby na. May nga diya nga pong Ginoo. Ginoo nga na pagilingan nyo puring seseko. In kondisyon na binyena ng Ginoo, sige galing langan, pero magikang babi kalupa da. Ating hanggang sakit da, miraske ka at mate ka. Comparing that, makanitaya po. Man makanita yung level Nung level na ni nga pong Ginoo, level ng Jesus, bakterya tamo tamo man animal Pakanta tamo mo. And how come here we are? Pride, ing mamutawi kem puso tamo. To be able to be saved, to be able to be redeemed, metong mo po yung kailangan tamong gawan. Repentance. Very Lent ya po na. Kaya yari pa yung Easter Lent ya. Pero makantaya po kasi talaga When was the last time we went to confession? Manyaman ken, kakukumpisal mo pa, inisnabmate ang kumari mo. Inisnabmate ang pikakasaman mo. Where is humility there? There are a lot of false humilities na malilyari kay katamong ngayon For us to be saved, ita mo po. Magsisita mo. Kasi ita mo nga nyawara na ng Diyos kaya katamo And after po magsisi, lungublaretang awsan tamong 3 theological virtues. Faith, hope, and charity.
And uli na po ning lugod, anya at suya ning youth cross mo rin keni. Ne? At the same time, sabi kitnan kay Brother Joseph, San Fernando ita nga, kasi mapula ako pumatay eh. San Fernando ita ako, pag tridomia po pala keni, ne? Linawe kong quote ng San Fernando, Christ redeemed us on the hard arms of the cross. And his knights will not serve him in any other way. Nung sakripisyo ya, at pepakit ng Jesus kaya katamo ita, sakripisyo ya ing paralan, kapakumbaba ning paralan, pamanyawad-tawad ing paralan, para akayabe taya po. Kaya rin yung pamaglakbeta kay tiyato. To be one with the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ita mo po yung goal tamo. Ita sana yung ituro tamo ka rin anak tamo. Ita sana yung ituro tamo ka rin kapara ng tao. Pero, bayo tayo aturo ita, dapat king sarili tamo pa mo po. Remove pride. Everything will follow. Ita mo naman po yung goal tamo eh. Matetangan, mikut-kut tangan, non tami kitikit. Masakit at masakit, pero alang mas masakit, kinggewanan ng igpa, His only begotten Son. A very great gift, a very great sacrifice, uling makanya nakatamo po, kaluguran. May pabenge po. Tayran mo ko, Ginoo, king biye kaya mo, ilapit mo ko, Ginoo, king siping mo, tayran mo ko, o Ginoo, king biye alalangga, king biye kaya
Ikabang gaganakan tala ring makapasubaling pamangailangan tamo at ding sablang tao. Lalo na retag misalunan, lumapit tamo king Ginoo. Uling kapamilatan daring late at sugat at inggap na kinayap tamo. Nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo, ingkekeng panalangin, ulitan tayo po. Ginoo, pakaramdaman mo, ingkekeng panalangin. Panalangin para karing kayanakan. O Diyos sa igpami, ing lagyo mo kapilan man mawala, uling imbye pigkalog mo, ibat paking simula. Mitutuglong ya at mipapasa kay kami, ngening kayanakan at kareng daratang pa. Pasalamat kami king tiwalang pigkalubyo kay kami, bandalan at tugtugan, ing sala at kayapan, atenam mo, iba't pakaring kekeng pipumpunan. Dinan mo kaya sana pong kabiasnan at sikanan, ban ke kami lang ingatan, paragulan, at palawakan, ding sablang mga santing at mangayap abage, ami pagkalog ke kami. Dinan mo kami sanang tetagan at tepangan, banlabanan at ayusan, ding sablang dewakan, amelakwan ke kami. Saupan mo kaya sanang marap at maglinis, karingkekeng ama ng kasalanan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo, ringkekeng panalangin. Panalangin para karing pamilya. O Ginoo, pupurian da ka at parangalan. Pauli ni nga lang ang gamong lugod karing tao. Pasalamatan da ka karing grasyang pigkalob mo. Misan pa, darawon milake ka din ke kaming sarili. Kambe daring tula at kapag subukan mi king biye. Ginoo, paintulutan mo sanang magari, karing kekeng pibale-bale, ing lugod, kapayapan, pami sasanmetong, at kalinisan, king kekang pilubluban. Ingatan mo sana at panwanan, ding taong at ni pati na deting alangini, ikeng mabiye, pati na detang minuna, nake kami. Ipanalangin mila ding kekeng pamilya, lalo na deting bingot at kayanakan. Ban milaot kinanumang kapamahakan, ban kanita, kayabe mo at Jesus at Maria, manatiling buo ing kekeng pamilya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing kekeng panalangin. Panalangin para karing mamuntukan king gobyerno. O Ginumi at mamye kausuhan ke kami, ipanalangin mi ding sablang manungkulan king gobyerno. Paramdam mo karelo ing pamangailangan ding bansang Pilipinas, king kapamilatan ning tune pamahiramdam karing balang Pilipino. Dinan mo lang pusong tune manyuyu at pusong tune karing pangakudo. Mananaw na sanang ing integridad, hustisya at takot keko ing mangibabo karela. Dinan mo lang malawak a pamanisip, ban pilinan ing katutuan at ing makakayap. Pisan metungan mulo, libutad ning karelang pamiyayaliwa, ban ing karelang gagawan, para mo king kapayapan at kaunlaran ning bansang Pilipinas. Maging giyada sana i Kristo, asinuyu at esusuyuan, ban labanan ing korupsyon, isulong ing katutuan at iwasan ing pamanirang tao,
para karing karelang kapahanan. Ipahit mo harela Kristo, ing dalan, katutuan, at ingbe. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing kekeng panalangin. Panalangin para king bansang Pilipinas. O ginumi at talaingat ning kay kaming bansa. Manalangin kami po kay ka para king kay kaming bansa. Bukluran niyo kami po ikaming Pilipino. Anting memalen ning kay kaming pakamala na bansang Pilipinas. Ipaisip niyo po kimbalang metong kay kami, ing kay kaming ayam pang king ikasulong na at ikaunlad. Aliwa po sana rin kay kaming sariling kapakanan, ing isipan minune ing kapakanan ding sablaming kabalen. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing kekeng panalangin. Panalangin para karing pari, o ginumi at talanganggang pari, manalangin kami po kay ka, para karing sablamong pari, ipanalangin mila po ring kekang kaparian, at tapat at magpakapagal keting lugalmi, at karing miyaliwang bansa, ang gana king sikoti ning yato. Ring paring merimlana at ginulot king karelang bokasyon. Ring paring dadalan tukso at kapagsubukan. Ding paring magdilidili at mangulila. Ring paring masakit at atsu king masakit akabilyan. Palablaban niyo po ing sinta king karelang puso kay ka. Ilapit yu la po king kekang sagradong puso. Ban mi pabanalan king kapilan paman. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing kekeng panalangin. O Diyos ming malugod, pakiramdaman mo ing kay kaming panalangin. Uling papasyag na niti, ing pamikasamakmi kang Kristo Jesus aginumi. Amen. Anting miya tong abalayan, umetayang idalit, ing panalangin na tiro ning Ginoo, kaya katamongan. Itamungan po ikantatayang masikan. Ipamingat yuman sa malinag datang ke kami, ikayarian mo, ni Panginoon sa langit
siklod, tamo po. Panalangin para king kapayapan. Ginoo, gawan mo kayong dalan, ning kekang kapayapan, at ning kekang kanawan. Nungno ka rin sama, lugod itanam. Karing mi sugatan, kapatawaran ipagkalam. King kamalian, katutuan yang ibansag. King kapikakonwan, kasalpantayanan ibulalag. King kayalan palad, kapanayan iyatad. King karalumduman, sala itangad. King sigalot, pamayaptasan ipagwagiyo. King kalungkutan, tulayang pagfiesta. O mamong talaturo, king lubko, kakusang panintunan, ing lumingap, kesaking lingapan, ing manintindi, kesaking intindihan, ing lugod, kesa king luguran. Uling nung tunay pigunaman, at suking pamagkalub, ing lapo-lapo kalang, king pamamatawad, ing kapatawaran, king kamatayan, ing biyeng alang kayangganan, at kanawang alang kapupusan. Amen. Kapurian at kapasalamatan keka, o ibang mayupayang tutu, regalong tutumat maula, kay kami ang pagkalog mo. Uli na ning anak mong Yesus, ami katawang tao, sibli na ing matas ng dangalan, ning kay kaming pangatao. Nuan ka, o Diyos ning kayapan, lugod at pakalulo. Inaos mo kami ban milang lingapan ding kalulo, nung nanuman ing ayam pang mi, king pamanyuyo. Gawan mi ing sablang bage, agpang king kaburian mo. Kawangis ng Jesus, ake kaming Ginoo, anting maya papastol at maestro. Nung nanu ing tutu at usto, yamu kabud ing ke kaming ituro. Anting dalan, katutuan, at biye king pamakyabe mo, o Ginoo. Kaya be milasang maglakbe, ring malilili, malilele, at mitatawling kaparang tao. Anting mabiedanum at tinapening bie, karing Samaritano. Ninumang painuman at pakanan mi, nalasa kumawot dumanok pasibayo. Kaniting krusada ning krus ding kayanakan, kamtan misana ing kasalpantayanan, kagiwan, at kaantabe, ring kayanakan akaparami. Iti adwan mi kapamilatan ng Jesus aginumi, at tapat ning kayabe kimpamaglakbe, kambe ng Maria, ingindong malugod, manggaman king alanganga. Amen. Panalangin sa Santisima Trinidad. O kayo kaya ka talagang Diyos, pibkalo kaming alipano, yung pamipasyag, kintunay kasalpantayanan, bang kilalanan mi, ing ligaya ning alanganggang Trinidad, at ing upayan, kamalang, bang samban, ing kametungan na, pagparalampumi, ipagkalamu kami, king pangamatibe, naniting salpantayanan, at parati mo kaming ipanwalo, king sablang marok, iti adwan mi, king kapinatakan ng Yesu Kristong ginumi, ang mababi at magari, kambemo, king kametungan, ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen.
Para po karing king katamo pong pamamugi kaniting krus at king larawan ng Santissima Trinidad, malyari ko pong magpila, papunta kining altar, malyari pong uman nining krus o mapis kaniting krus, makanyan mo naman kining larawan ning Santissima Trinidad. Kaba pong pagkantada katamo din ng kaya katamong bisita. Pwede kayo pong mapis, panalangin kaniting krus at larawan. Agad
surya ng iyong
Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't matulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Diyos ay pag-ibig, Diyos ay pag-ibig. Siklod tamo ko. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Pan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakapakiramdaman mo kami. Kristo, pakapakiramdaman mo kami. Diyos ibabanwa. Pakaluluwan mo kami. Diyos anak, amen at bus, king yato. Pakaluluwan mo kami. Diyos banal na Espiritu. Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad, metong nga Diyos. Pakaluluwan mo kami. Anak ning alanganggang iba. Malunos ka kay kami. Kagum ning verbo ning Diyos. Malunos ka kay kami. Banal, banal, banal yung Ginoo Diyos ning upaya. Malunos ka kay kami. Ing Diyos ning kasalukuyan, ning milabas at ning paintungol. Malunos ka kay kami. Dangalan ay alanganga. Malunos ka kay kami. Banala templo ning Diyos. Malunos ka kay kami. Bale ning Diyos at pasbol ning banwa. Malunos ka kay kami. Orong milalablab ming lugod. Malunos ka kay kami. Lulanan ning katuliran at ning sinta. Malunos ka kay kami. Mipnuking kalam at lugod. Malunos ka kay kami. Panibata ning anggang kabanalan. Malunos ka kay kami. Mga intulid king sablang kapuryan. Malunos ka kay kami. Ari at kapamisanan ding anggang puso. Malunos ka kay kami. Nungnu at suwing sablang pibandyan ning belwan at ning kabyasnan. Malunos ka kay kami. Nungnu makasahot ing kabilugan na kadyosan. Malunos ka kay kami. Binanang ketula ning Diyos ipa. Malunos ka kay kami. Mangap nung grasya karing puso mi. Malunos ka kay kami. Pagnasan ding maliligalig. Malunos ka kay kami. Mapibabata at dakal na pakalulu. Malunos ka kay kami. Malam karing keka mamaos. Malunos ka kay kami. Uli ning biye at kabanalan. Malunos ka kay kami. Midaon uli ning kasalanan mi. Malunos ka kay kami. Mingapnuking kamuran. Malunos ka kay kami. May laso uli ning keking dewakan. Malunos ka kay kami. Mapamintu angga king kamatayan. Malunos ka kay kami. May ulus king meto nga tandus. Malunos ka kay kami. Sibol ning sablang tula. Malunos ka kay kami. Biye at pamanyubling may biye. Malunos ka kay kami. Karatunan at mamiyaga kay kami. Malunos ka kay kami. Mete uli ning kasalanan mi. Malunos ka kay kami. Kamasmas ding keka manalig. Malunos ka kay kami. Aligan king oras ning kamatayan. Malunos ka kay kami. Ligaya ding sablang banal. Malunos ka kay kami. Ari ring sablang pamilya. Malunos ka kay kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Patawaran mo kami, Ginoo. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Patawaran mo kami, Ginoo. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning meto yato. Pakaluluwan mo kami, Ginoo. Talakad tapo. Pamupos a panalangin. O lubos, mayupaya ang pangalanganggang Diyos.
Pinili mong mibayungan ing sablang bagi kang Kristo ng anak mo. Aari ning banwo ampon yato. Ding sablang lelangan, mitimawalas sana, iba't king pamanalipan ning kasalanan, ampon kamatayan. Ban kanita, makapanampang lang kapanyamban, king kamalan mo, at makapakiyagom la, king pamidalit, king alanganggang kapuryan mo. Itiaduan mi keka, o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambe mo, king kametungan ng banal na Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Ligay king ipat, king anak, at king banal na Espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alangangga. Ligay king ipat, king anak, at king banal na Espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alangangga. Itamongan, ligay king ipat, king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga. Jesus Christ, our Savior, Kanta tayo po. His most precious one. He has sent us His message of love, And send those who hear and sends those who hear to bring the message. to bring the message to everyone with a voice loud and clear. All together. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world of His love. He gave us His only begotten Son. He gave us His only Son, Jesus Christ, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. His most precious one. He has sent us His message of love, And send those who hear to bring the message to everyone with a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest love from one has known. Search the world for those who have lost astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world
us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have lost and strayed, and lead them home. Let the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world. Tell the world. Tell the world His At bendisyon na nakatamo ning mayupayang Diyos, kilagyo ning ipampo ning anak, ang po ning banal na Espiritu. Amen. Amen. Maya pabengi po, kaya kayungan. Maya pabengi po. Sindita no po rin sulu at mamiyata na pong kapanyamban, kapurian, kapamilatan na rin kaya katamong indak, palakpak na rin kaya katanggamat at bitis.